ebinto biri bye chaya nko ibaga iga brokerage na bya onjo kekera iwe ministry aganza kulienda gira ya bana school feeding program maite ko boko kiwanje kunya kurusia ekogoswa montegere school feeding program kote onga no mumroito no mugako ito kurunyali man masaba gento ninchimba umwana ino as long as ndo mwibi lazima tomotenga no mwibi ole school feeding program obosomoni bwaro sibworo achabole tema ekiera ya imoka alibosongo egoroba nere kwa gacho angenda dosiali na ataka konye teneni lakini ngatanga ki kaibiro rusi lyali tigagacha chat na ta tenjen tu ale yendo ngaki dokoro kanga gesiomba tigagache no ene chobo ibi tigakoleki lakini manyanga e school feeding program ya abana ba Kenya abana band afadhali niwe mbrego tuga ogende North Eastern mbrateri gutu mwakomogima okoro mwana mpaka ensort egotaka kolio mwana esenge njaba ibuli ba mutigiro ororo batabwati enjira yo kumubugoli kibesa na kiye kikirira